السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الطلاب وأخواتي الطالبات، أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Syekh Thariq Ghannam mengawali perjumpaan kita kali ini dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala serta bersolawat kepada Nabi kita, kepada para keluarga, kepada para sahabatnya. Kemudian beliau berwasiat kepada kita semua agar senantiasa mengikhlaskan niat karena Allah Subhanahu wa taala, karena hadis Nabi yang artinya sesungguhnya amal-amal soleh akan diterima oleh Allah apabila disertai dengan niat yang baik, dan setiap seseorang akan memperoleh sesuai dengan apa yang ia niatkan. Darsuna insyaallah tabaraka wa taala yanqasimu ila thalathati aqsam. Pembahasan pada kesempatan kali ini yang akan dibahas insyaallah akan meliputi 3 pembahasan. Al-kull musta'id an yasma' ad-dars wa yunsit wa la yushawwish wa la yatakallam ma' zamilihi, innama yunsitu jayyidan ila dars ad-din. Syekh menanyakan kepada kita semua, apakah kita sudah siap untuk mendengarkan apa yang akan disampaikan oleh Syekh, dan beliau meminta kepada kita semua agar konsentrasi penuh dan tidak ada satupun di antara kita yang berbicara dengan teman-temannya selama pembelajaran berlangsung. Siap? Siap? Kamu yakin? Bagus. القسم الأول هو عن أهمية علم الدين. Pembahasan yang akan dibahas pertama kali adalah pentingnya belajar ilmu agama. Allah Ta'ala ما أمر نبيه في القرآن بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. قال تعالى: وقل رب زدني علما. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memerintah kepada Nabi kita Muhammad untuk mencari tambahan kecuali berupa ilmu agama, dengan firman-Nya yang artinya, ya Allah, tambahkanlah kepadaku ilmu. بعلم الدين نعرف الحلال من الحرام. Dengan ilmu agama maka kita akan dapat mengetahui mana yang haram dan mana yang halal. بعلم الدين نعرف الحق من الباطل. Dengan ilmu agama pula lah kita akan mengetahui yang hak daripada yang batil. بعلم الدين نعرف الكفر من الإيمان. Dengan ilmu agama kita akan mengetahui kekufuran daripada keimanan. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر لأن تغدو فتتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي 100 ركعة، ولأن تغدو فتتعلم بابا من العلم خير لك من أن تصلي 1000 ركعة، يعني من السنن من النوافل. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Rasulullah berkata kepada sahabat Abu Dzarrin, "Wahai Abu Dzarrin,
jika engkau pergi di pagi hari untuk mempelajari satu ayat dari Al-Quran, maka sungguh itu pahalanya lebih besar, lebih agung daripada pahala 100 rakaat salat sunnah. Dan wahai Abu Dzarrin, jika engkau di pagi hari pergi untuk mempelajari satu bab ilmu agama, maka sungguh pahalanya lebih utama, lebih mulia daripada melaksanakan 1000 solat sunnah, yakni solat sunnah an-nawafil. Man yusalli 100 rak'ah min as-sunan fi an-nahar? Siapakah yang bisa melakukan solat sunnah di antara kita dalam sehari semalam, yaitu 100 rakaat? La ahad? Adakah 100 rak'ah faqat? 100 rakaat saja ada yang melakukan. 50 ada. Idza ta'allama ayah min kitabillah khairul lahu min an yusalli 100 rak'ah min as-sunan. Apabila seseorang mempelajari satu ayat saja dari Al-Quran, maka sungguh pahalanya lebih baik daripada pahala sebanyak melaksanakan 100 rakaat salat sunnah. Wa idza ta'allama baban min al-'ilmi ka bab al-wudu' ka bab al-adhan ka bab at-tayammum khairul lahu min an yusalli 1000 rak'ah min as-sunan. Dan apabila seseorang telah mempelajari satu bab saja dari ilmu agama, katakan bab wudu atau tayamum atau azan, maka sungguh pahalanya lebih baik, lebih utama ketimbang solat sunnah sebanyak 1000 rakaat. Fa idzan thawabu talib al-'ilmi 'azimun jiddan. Jadi pahala yang diraih dan diperoleh orang yang belajar ilmu agama sungguh begitu agung. Lidzalika kull yawm liyakun fi qulubina an-niyyah wal 'azimah ala an nahdura fi majalis 'ilm ad-din linata'allam. Oleh karenanya beliau Syekh meminta kepada kita agar setiap hari kita memiliki niat, memiliki tekad yang bulat untuk senantiasa hadir ke majelis ilmu agama untuk belajar ilmu agama. Fa anta fil ma'had lil 'ilm, li tahsil al-'ilm. Kalian semuanya berada di pondok tidak lain kecuali untuk mencari ilmu agama. Laysa lil la'ib, bukan untuk main-main, wala li madhi'at al-waqt, bukan untuk membuang-buang waktu, walaysa lit-ta'ami wasyarab faqat, bukan hanya sekedar untuk makan atau meminum. Fakkir bi tahsil 'ilm ad-din, tapi berfikirlah untuk memperoleh ilmu agama. la tashghal fikraka bit-ta'am. Jangan kita sibukkan diri kita dengan urusan makanan, nasi goreng, ayam goreng. Innama fakkir bil 'ilm. Akan tetapi berfikirlah agar kita memperoleh ilmu agama. Wa kun fil darsi qalban wa qaliban. Dan jadilah kita semuanya ketika berada di majelis ilmu hadir semuanya. Faqad qala ahadul ulama man hadara fi qalbihi ma ghab wa man ghaba qalbuhu ma hadar. Jadi salah seorang soleh telah berkata bahwa ketika seseorang hadir di majelis ilmu agama dengan hatinya, maka itu berarti berada di majelis. Tapi sebaliknya apabila hadir ke majelis ilmu agama tapi hatinya, konsentrasinya tidak ada di majelis, seakan-akan tidak hadir. Kun fi ad-darsi ma'a ustadzika bi qalbika wa bi jasadika. Jadi ketika setiap dari kita berada di majlis, maka hendaknya selalu ada dengan gurunya, baik secara fisik ataupun secara konsentrasi. Amma man hadara jasaduhu wa qalbuhu munshghil bil Facebook aw al WhatsApp, hadha ka'annahu ma hadar. Tetapi apabila ada seseorang yang hadir ke majelis ilmu, secara fisik dia hadir, akan tetapi
fikirannya sibuk dengan urusan Facebook, maka seakan ia tidak hadir ke majelis. Talabul ilmi amrun azimun jiddan. Mencari ilmu agama adalah sesuatu yang sangat agung. Insyaallah tabaraka wa taala kullu wahidin minkum yakunu alaman fi nashr ilmi ahli sunnati wal jamaah. Syekh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan setiap dari kita menjadi orang-orang penyebar ilmu agama. Katsirun minan nas bisabab jahlihim kharaju an aqidatil muslimin. Banyak telah terjadi karena bodoh tentang ilmu agama, mereka keluar dari agama Islam. Ba'dun nas bal katsirun minan nas yadhunnu bi nafsihi al-islam lakin huwa fil haqiqati ala ghairi al-islam. Banyak dari sekian orang beranggapan merasa dirinya seorang muslim, akan tetapi pada hakikatnya ia bukanlah seorang muslim. Ya'ishu umurahu wa huwa yadhunnu bi nafsihi al-islam lakin huwa fil haqiqati ala ghairi al-islam. Seseorang kadangkala menganggap sepanjang umurnya dia menganggap dirinya berada dalam agama Islam, pada hakikatnya ia bukanlah seorang muslim. 'Inda al-maut ya'rif. Nah, ketika sudah ajal tiba barulah ia tahu. Malakul maut Sayyiduna Azrail alaihi salam yaqulu lahu ya aduwallah ila an-nar. Ketika ajal telah tiba, maka datang malaikat maut berkata, wahai musuh Allah, engkau adalah masuk ke neraka. Kama ya'taqid anna Allah jism. Seperti orang yang berkeyakinan bahwa Allah adalah jisim atau benda. Wa hadha al-qismu ats-tsani fi darsina. Dan pembahasan yang beliau sampaikan tadi akan dibahas di pembagian yang kedua. Natakallamu an aqidati ahli sunnah wal jamaah. Beliau pada sesi sekarang ini akan menyampaikan membahas tentang masalah akidah ahli sunnah wal jamaah. اعتقاد أهل السنة والجماعة أن الله تعالى موجود لا شك في وجوده. Keyakinan ahlus sunnah wal jamaah adalah meyakini bahwa Allah subhanahu wa ta'ala ada tanpa keraguan sedikit pun. نحن لا نرى الله في هذه الدنيا. Kita di dunia ini tidak mampu melihat Allah subhanahu wa ta'ala. نرى ما يدل على عظيم قدرة الله. Dan kita hanya mampu melihat sesuatu yang menunjukkan atas keagungan Allah Subhanahu wa taala, adanya Allah taala. Kullu wahidin minna huwa dalilun ala wujudillah. Setiap dari kita ini menunjukkan akan adanya Allah taala. Allah taala qala fil Quran wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an yang artinya, tidakkah kalian berfikir tentang diri kalian? Kullu wahidin minna liyata'ammal nafsahu. Setiap dari kita hendaknya berfikir tentang dirinya. Unzuru ila asnanikum al-amamiyyah. Coba dari kita perhatikan bagian gigi di bagian paling depan. Laha syaklun ka syakl as-sikkin yusa'idu ala qat' at-ta'am. Bentuk gigi yang keberadaannya di paling depan bentuknya mirip seperti pisau yang fungsinya biasanya adalah untuk memotong. Ta'khudhu at-ta'am ba'wan masalan ayam goreng, ayam bakar, taqta'uhu bi asnanika al-amamiyyah. Jadi ketika kita makan bakwan misalnya atau ayam goreng, kita masukkan ke mulut, maka yang pertama kali akan dipotong menggunakan gigi bagian paling depan. Thumma ta'khudhuhu ila asnanika al-khalfiyyah. Kemudian setelah dipotong menggunakan gigi yang ada di paling depan, maka makanan itu akan beralih ke bagian depan dan disitulah gigi bagian belakang akan berfungsi untuk menghaluskan. Al-asnan al-khalfiyyah tusa'idu laha syaklun yusa'idu ala tahn at-ta'am. Sedangkan gigi yang berada di paling belakang
bentuknya berbeda dengan yang paling depan, di mana fungsinya adalah untuk menghaluskan. تخيلوا لو كانت بالعكس. Coba kita perhatikan dan fikirkan bagaimana kalau seandainya dibalik, bentuk gigi yang di paling depan ada di paling belakang, di belakang di paling depan. الأسنان الأمامية هي التي في الخلف. Coba kalau seandainya bentuk gigi yang ada di paling depan ada di paling belakang, والخلفية هي التي في الأمام. sedangkan yang paling belakang berada di paling depan. كيف كنا نأكل؟ Bagaimana kita saat makan? هذا يدل على عظيم قدرة الله. Ini semua menunjukkan atas keagungan kuasa Allah Subhanahu wa taala. لأن الله تعالى هو الذي خلقنا. Karena Allah taala yang menciptakan kita. وهذا دليل، هذا شيء. Dan ini adalah sebuah dalil. الأدلة كل هذا العالم، كل ما في هذا العالم يدل على وجود الله. Setiap segala sesuatu yang ada di alam ini menunjukkan atas keagungan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. حتى النمل الصغير. Sampai semut kecil. تأملوا هذا النمل الصغير، هذا المخلوق. Coba kita perhatikan semut yang kecil itu. أيهما أكبر؟ الطفل المولود الذي ولد حديثا أم النمل؟ أيهما أكبر؟ Mana yang paling besar, semut ataukah anak yang baru dilahirkan? ما هو الجواب؟ Mana yang paling besar, anak yang baru lahir atau semut? Anak kecil, at-tifl. الطفل هو أكبر حجما. Jadi jelas anak kecil yang baru lahir pasti lebih besar bentuknya daripada semut. ترى الطفل الصغير قارورة الحليب ترى قارورة الحليب أمام هذا الطفل الصغير لا يعرف كيف يصل إليها ليشرب الحليب، إنما يبكي ويبكي ويبكي لتأتي أمه لتطعمه هذا الحليب. Coba kalau kita perhatikan, kalau ada anak kecil lalu taruh di depannya botol biasa untuk minum air ASI, dia menangis padahal sudah ada di depannya. Dia tidak tahu bagaimana bisa meminum sampai dia bisa minum dan berhenti daripada menangis ketika ada ibunya. Ibunya lah yang memberikan minuman dari air ASI tersebut. Adapun semut, لو كان يوجد في زاوية البيت شيء من السكر. Adapun semut kalau seandainya ada gula, walaupun dia ada di pojok bagian ruangan misalnya, ترى النمل يأتي من بعيد كالجيش المنظم. Walaupun hanya sebutir gula ada di bagian pojok ruangan, maka meskipun jarak semut tersebut ke gula tersebut jauh, dia datang secara beraturan. Ya'ti ila ta'amihi min ba'id. Datang ke tempatnya dari tempat yang sangat jauh. Wa yahmil at-ta'am bi tariqatin munazzamah. Kemudian makan itu akan dibawa oleh semut dengan cara yang sedemikian bagus. Wa yarji'una ila buyutihim. Kemudian semut itu kembali ke rumahnya masing-masing. Amma at-tifl wa huwa akbaru hajman. Adapun anak kecil yang jelas bentuknya lebih besar daripada semut, qad yabki min as-sabah ila al-masa. Mungkin saja dari pagi sampai sore ia menangis, wala ya'rif kaifa yasil ila qarurat al-halib. Tapi tidak tahu bagaimana cara minum susu dari botol susu yang sudah ada di depannya. Hadza yadullu ala 'azimi qudratillah. Ini semuanya menunjukkan atas keagungan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Fa idzan kullu ma fi hadzal 'alam yadullu ala wujud al-khaliq. Jadi setiap segala sesuatu yang ada di alam ini menunjukkan atas keagungan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Fama ma'na al-iman billah? Jadi apa makna atau arti daripada beriman kepada Allah? At-tasdiqul qalbiyyu biwujudillah. Iman kepada Allah adalah membenarkan di dalam hati tentang adanya Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala la yushbihu syai'an. Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai sesuatu pun dari makhluknya. Laisa jisman kathifan kal bashar. Allah bukanlah jisim atau benda seperti manusia. Wa laisa jisman latifan kan nuri wal dhalam.
Allah bukanlah jisim yang tidak bisa dipegang seperti cahaya dan kegelapan. ولا يوصف بصفات الجسم. Juga Allah tidak boleh disifati dengan sifat-sifat benda. كان ولا سماء. Allah ada sedangkan langit belum ada. كان ولا عرش. Allah ada sedangkan arsy belum tercipta. الله تعالى وحده الأزلي الذي لا بداية لوجوده. Allah Subhanahu wa taala ada pada azal tanpa didahului oleh ketiadaan. وهو الذي خلق العرش. Dialah Allah yang menciptakan arsy. وهو الذي خلق السماوات. Dialah Allah yang menciptakan langit. وهو الذي خلق الأراضين. Allah yang menciptakan bumi. وهو الذي خلق البشر. Allah yang menciptakan manusia. وهو الذي خلق الملائكة. Allah yang menciptakan para malaikat. هو الذي خلق الأجسام. Dialah Allah yang menciptakan jisim atau benda. وهو الذي خلق صفات الأجسام. Allah yang menciptakan sifat-sifat bagi benda, كالحركة والسكون. seperti bergerak atau diam, الجلوس. seperti duduk, الصعود. naik, النزول. turun. كل هذا الله تعالى هو الذي خلقه. Semua hal ini adalah Allah yang menciptakannya. فإذا الله تعالى لا يشبه شيئا. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai sesuatu pun dari makhluknya. لا يجوز الاعتقاد أن الله جسم. Tidak boleh diyakini bahwa Allah adalah benda. من اعتقد أن الله جسم كبير قاعد على العرش شبه الله فينا. Jadi barang siapa yang berkeyakinan bahwa Allah adalah benda yang besar, duduk di atas arsy, maka ia telah menyerupakan Allah dengan kita. كلنا الآن جلوس. Jadi kita semua yang ada di sini duduk semua. والآن ليقف الجميع. Beliau meminta kita untuk semua berdiri. ما الذي حصل؟ Apa yang terjadi? أفرغنا المكان الذي كنا نجلس فيه. Jadi kita semuanya mengosongkan tempat yang tadinya kita dudukin. المكان في لغة العرب هو الفراغ الذي يملأه الجسم. Tempat al-makan di dalam bahasa Arab maknanya adalah ruang kosong yang diisi oleh benda. انظروا إلى المكان الذي كنتم تجلسون فيه. Coba kita lihat dan perhatikan tempat yang tadinya kita duduk. هذا الفراغ Ruang kosong ini, هذا يقال له المكان. ini yang disebut dengan tempat. المكان في لغة العرب الفراغ الذي يملأه الجسم. Tempat secara bahasa Arab adalah ruang kosong yang diisi oleh benda. أما مكان في bahasa Indonesia هو الطعام. Tapi kalau makan di dalam bahasa kita maknanya berbeda, tapi bermakna makanan. أقول saya makan أم saya makanan. Makan. مكان. فإذا مكان في bahasa Indonesia هو الطعام. Jadi kalau di dalam bahasa kita makan itu adalah kita makan. أما في لغة العرب ما هو المكان؟ Akan tetapi kalau di dalam bahasa Arab makan apa itu maknanya? هو الفراغ الذي يملأه الجسم. Yaitu adalah ruang kosong yang diisi oleh benda. أنا الآن أسألكم سؤالا. Beliau Syekh akan menanyakan kita suatu pertanyaan. من خلق المكان؟ Siapakah yang menciptakan tempat? من خلق المكان؟ Siapa yang menciptakan tempat? من خلق السماء؟ Siapakah yang menciptakan langit? من خلق العرش؟ Siapakah yang menciptakan arsy? من خلق جميع الأماكن؟ Siapakah yang menciptakan semua tempat? جلوس. دuduk. Silakan duduk. فإذا الله تعالى كان قبل المكان بلا مكان. Jadi Allah Subhanahu wa taala ada tanpa tempat sebelum terciptanya tempat, وبعد أن خلق المكان الله لا يتغير. dan setelah Allah menciptakan tempat, Allah tidak berubah, yaitu ada tanpa bertempat. نحن نتغير. Kitalah yang berubah. هل أنا طلعت من بطن أمي بهذا الطول؟ Apakah beliau Syekh ketika lahir dalam keadaan langsung setinggi ini ketika lahir? وعندي لحية بيضاء. Langsung beliau punya jenggot berwarna putih. كنت طفلا صغيرا. Tetapi beliau pasti ketika lahir masih kecil. وهذا حالنا جميعا. Dan ini juga adalah kondisi kita semua. من الذي غيرنا؟
Siapakah yang merubah kita semua? من الذي غيرنا من حال إلى حال؟ Siapakah yang merubah kita dari satu kondisi ke kondisi yang lain? فإذا الله تعالى كان قبل المكان بلا مكان، وبعد أن خلق المكان الله لا يتغير فهو موجود بلا مكان. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebelum terciptanya tempat, Allah ada tanpa tempat, dan setelah Allah menciptakan tempat, Allah seperti semula, Allah ada tanpa bertempat. Allah Ta'ala la yahtaju ila jihati fawq. Allah Subhanahu wa taala tidak butuh kepada arah atas. Jihatu fawq wa tahat wa yamin wa yasar wa amam wa khalf. Hadha Allah Ta'ala khalaqahu wa la yahtaju ilaihi. Arah atas, bawah, kanan, kiri, depan, belakang, ini semuanya Allah yang menciptakan dan Allah tidak membutuhkan kepadanya. Allah Ta'ala la yahtaju ila syai'in min khalqi. Allah Subhanahu wa taala tidak membutuhkan sesuatu apapun dari makhluknya. Al-ihtiyajiyah tunafi al-uluhiyyah. Membutuhkan kepada yang lain dapat menafikan sifat ketuhanan. Alladhi yahtaju li ghairihi la yakunu ilaha. Yang butuh kepada selainnya tidak layak dijadikan Tuhan. Hadza i'tiqadu ahli sunnah. Inilah keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahu laysa kamitslihi syai'. Bahwa meyakini Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai sesuatu pun dari makhluknya. Kama jaa fil Qur'an, laisa kamitslihi syai'. Sebagaimana telah dinyatakan Allah dalam Al-Qur'an, laisa kamitslihi syai'. Wa jaa fil Qur'an wa lam yakul lahu yani laisa lahu syabih wa laisa lahu mathil. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayatnya yang lain bahwa Allah tidak memiliki persamaan. Allahu ada tanpa tempat. Ikutin beliau. Sama-sama. Allahu ada. Allah ada tanpa tempat. Tanpa tempat. Allahu ada tanpa tempat. Allahu mawjudun bila makan. Allahu mawjudun bila makan. Allahu ada tanpa tempat. Thbutu ala hadhihi al-aqidah. Jadi beliau meminta agar senantiasa kita tetap dalam akidah ini. Hadhihi aqidatu ahli sunnah. Inilah keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadhihi aqidatu ulama'i Indonesia al-qudama. Inilah keyakinan para ulama terdahulu di negara kita. Syekh Muhammad Hashim Ash'ari rahimahullah. Seperti Kiai Muhammad Hashim Ash'ari, semoga Allah merahmatinya. Baqiya al-juz' al-thalith min darsina. Musta'idun li sama'ihi? Tersisa pembahasan yang paling terakhir, dan apakah siap untuk mendengarnya? Siap? Bagus. Al-qism al-thalith huwa taqsim al-ulama lirriddati li thalathati aqsam. Pembahasan yang terakhir atau yang ketiga adalah macam-macam kekufuran yang telah dibagikan oleh para ulama. Al-qism al-awwal huwa al-kufr al-lafdhi. Bagian yang pertama adalah kufur ucapan. Ar-riddatu hiya qat'ul Islam. Riddah maknanya adalah memutus Islam. Hiya al-khuruj 'anil Islam. Artinya keluar dari agama Islam. Al-qismul awwal ar-riddatul qawliyah. Bagian kufur yang pertama adalah kufur ucapan. Kama sabbatillah. Seperti mencaci maki Allah, atau al-anbiya, atau para nabi, atau syariah, atau syariat, atau al-istihza' bil ahkam asy-syar'iyyah, atau meremehkan agak hukum-hukum di dalam Islam. Wa riddatun fi'liyatun mahalluha al-jawarih. Dan kemudian ada bagian riddah yang disebut riddah atau kufur perbuatan yang tempatnya adalah anggota tubuh. Hadza kitabun syar'iyyun. Apa yang dipegang oleh Syekh adalah berupa
buku yang isinya adalah ilmu-ilmu syara'. يعني ما كان فيه من آيات القرآن والأحكام الشرعية. Artinya di dalam buku yang dipegang oleh Syekh ini adalah terdapat ayat-ayat Al-Quran. ما كان مثله Maka setiap buku yang seperti yang beliau pegang barusan, لا يجوز أن يرمى في القاذورات. maka tidak boleh dilempar di tempat-tempat yang kotor. لا يجوز الدوس عليه. Tidak boleh menginjaknya. إذا دخلنا إلى المسجد ووجدنا المصاحف على الأرض أو الكتب الشرعية لا يجوز الدوس عليها. Kalau seandainya kita datang ke masjid, lalu kita mendapati mushaf atau Al-Quran atau buku-buku yang isinya adalah ilmu syara', maka tidak boleh kita menginjaknya. وردة اعتقادية Dan yang terakhir adalah riddah keyakinan. محلها القلب Tempatnya adalah di dalam hati. كما يعتقد اعتقاد اليهود. Seperti orang yang berkeyakinan seperti keyakinan orang-orang Yahudi. أن الله جالس على العرش. Meyakini Allah bersemayam di atas arsy. جعل الله مثلنا. Mereka telah menjadikan Allah persis seperti kita. كما يعتقد أن الله نور بمعنى الضوء. Seperti juga orang yang meyakini bahwa Allah adalah cahaya atau sinar. هذا لم يعرف ربه. Ini belum mengenal Allah Subhanahu wa taala. الله ليس كمثله شيء موجود بلا مكان. Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai sesuatu pun dari makhluknya. Allah ada tanpa tempat. ومن صدر منه شيء من أنواع الكفر ماذا يعمل؟ Dan barang siapa telah melakukan salah satu dari riddah, apa yang ia harus lakukan? يجب عليه أن يترك ما هو سبب للردة. Maka wajib baginya untuk meninggalkan sesuatu yang menjerumuskannya ke dalam kekufuran. ويتشهد يعني يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله بنية الدخول في الإسلام. Beserta ia masuk dan kembali ke dalam agama Islam dengan membaca dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dengan berniat ia masuk ke dalam agama Islam. نسأل الله تعالى أن يثبتنا على الإسلام. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menetapkan kita di dalam agama Islam. أشكر لكم حضوركم. Kemudian beliau Syekh mengucapkan terima kasih banyak kepada kalian semua yang telah hadir pada acara ini. أشكر لكم أيها الطلاب والطالبات حضوركم في هذا الدرس. Beliau menyampaikan rasa terima kasih kepada mahasiswa, mahasiswi yang telah hadir di acara ini. وأشكر للأساتذة أيضا حضورهم هذا الدرس. Begitu juga beliau menyampaikan rasa terima kasih kepada para guru yang telah hadir di majelis ilmu sekarang ini. وأتوجه بالشكر الكبير للأستاذ للشيخ صاحب هذا المعهد. Beliau menyampaikan terima kasih yang sangat banyak kepada al-ustaz atau pengasuh pondok ini الذي أعطاني الفرصة للكلام معه. yang telah memberikan Syekh kesempatan untuk mengisi pada acara ini. يا أحبابنا أشد حاجات الناس هذه الأيام للعقيدة. Perlu diketahui bahwa di zaman sekarang ini bahwa kebutuhan manusia yang paling dibutuhkan adalah pemahaman tentang akidah. فأنا أتمنى على صاحب هذا المعهد Maka beliau Syekh berharap kepada pengasuh pondok ini أن تكون العلاقات والزيارات والتعاون فيما بيننا أن يكون كثيرا. agar senantiasa hubungan kita dengan beliau pengasuh semakin kuat dan tidak hanya acara hanya sekali sekarang ini. محاضرة واحدة لا تكفي. Muhadharah atau acara semacam ini tidak cukup hanya sekali saja. فأنا مستعد أن أبقى بينكم أياما. Maka beliau Syekh siap untuk menetap di sini lebih daripada 1 hari.
ونقيم المحاضرات العلمية. Dan insya Allah akan diadakan semacam muhadarah tentang ilmu agama. نشتغل بعلم الدين Kita menyibukkan diri kita dengan ilmu agama. للأساتذة ومن يرى صاحب المعهد من الطلاب. Untuk atau khusus para guru-guru ma'had ini dan orang-orang yang dinilai diperbolehkan oleh yang punya pondok ini. نعيش بينكم ونشتغل بعلم الدين إن شاء الله تبارك وتعالى. Insya Allah beliau Syekh berkenan untuk siap berada di sini bersama kita semuanya. ونأكل مع بعضنا الطعام الإندونيسي. Dan insya Allah beliau juga siap untuk makan bersama-sama dengan makanan menu Indonesia. Kerupuk. بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita dan senantiasa memberikan kebaikan kepada kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad ashrafil mursalin wa habibi rabbil alamin. Allahumma ya rabbana kama jama'tana fi hadzal makan اجمعنا في الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المعهد منارة لعلم أهل السنة. اللهم افتح على قلوب الأساتذة الذين فيه والطلاب الذين فيه والطالبات الذين فيه يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا ما حيينا حياة طيبة على الإسلام وبلغنا التقوى يا رب العالمين. واجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وتفضل وتكرم علينا برؤية سيدنا محمد في المنام هذه الليلة وفي كل ليلة وعند الممات يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم. بارك الله فيكم. أحسن الله إليكم. وبتحزن وتتأثر لو كنت ناسي تذكر
سيرتنا بينا وفكر، اسمع كلامه تفاءل، بشر ولا تنفر، ويوحد الله في قلبك، قادر في عسرك ينسر. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه، صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه، وصلي وادعي من قلبك، هيبعد الهم عنك. طول ما انت مؤمن بربك، هيكون عند حسن ظنك. وقول يا رب انا عبدك، راضي بقضائك وعدلك، اعملها بس وتوكل، وخلي على الله املك. وصلي صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه، صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه. جبت اليأس منين؟ قول لي إيمانك فين؟ كله بأمر الله، والعسر بين يسرين. جبت اليأس منين؟ قول لي إيمانك فين فين؟ كله بأمر الله، والعسر بين يسرين. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه، صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة. صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة. صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله. تمت الرسالة تمام، والحبيب مسك الختام. طول حياتي وفي صلاتي بدعى أصلي وراه. من مكة حبيبي نوره سطع المدينة، صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في
أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيصلوا عليه. اللهم صل عليه. الله حببني في الإيمان، حسسني بالأمان واتعلقت بيه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نفسي أشوفك في المنام يا رسول الله، وابكي على كتفك وانام يا حبيب الله، وانول شرف لقى صحبتك وخطي في صفوف امتك واتحامى فيك. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة. يا حبيبي يا طه يا نجم المتاهة، غيرت الدنيا في عينينا بالليل وضحاها. صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة. من صلى صلاته. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة.